Emikoro egi ekoirwe aha bureeberezi bw'enyikiriza egi omuri Katete Mbarara City. Webale Yesu. Be shaken. Otakatengyathengyesebwa. Men of God here present tonight. Imwe abari aha bashaija ba Ruhanga. The same verse could apply to you. Nikibaasa naiwe kuba niiwe oyeteeka omu nkaito zaabo. Eyansaasira, haza neeyamponya. Okujaguza kw'obureeberezi bwa Saint Elizabeth Anglican Worldwide kutandikire n'okujweka abadiikoni, abashoroorwe hamwe na baakanoni. Erizooba twaba twine omukoro Katushabe abaheereza bamara kurugaho bakaza kujuura gw'okujaguza emyaka then ebiri obureeberezi layini bwaitu eri aha butandikire twija kuzaho tunaaba engaro nitufuna kyamushana. Kandi twaba Kandi nitusiima Ruhanga wamara kukihayo munonga nogaruka omu katebe kaawe obukaara. ahabw'obureeberezi bwaitu obwa Queen Eh, Elizabeth you are free Worldwide nobaasa Anglican kuganira n'omuntu akuri Diocese haihi obundi okumara otakamuramukize obundi emyaka otakamanya ebiri ahu kandi arikuruga. turikureeba nitugyenda So omu maisho this is your munonga. golden Aha mukoro ogu, Minisita Balaam ashabire abaikiriza okwejumbira omu puroguraamu za gavumenti kibahwere kurwanisa obworo. And I request you to support the president. Participate in the government programs to get your supporters or your followers of the religion out of poverty. Abajwaire obudiikoni basiimire Ruhanga. Mbwenu nasiima Ruhanga naanye omuri abo naaba ndi omwe omu bagore kandi nabaasa kuba ninduga omu bwa Rev. Deacon kandi hati naaba a full priest ninga shi omushoroorwa. Ahabwa TV West, Susan Chelsea.